Добрий день, я учителька Ксенія Боджанцова і днешка ще будемо друžiti jednu годину през руський язик і то перша година. Перша година за ktorú klasu? За третю класу. Днешка ще будемо друžiti през годину руського язика. Dakle ще будемо забавяти, а наздавам ще жедацо і научиме. Ми учили велі файти словох, a dneška še dakus zdohadnjeme o jednej fajti slovoh prez odredzeni teksti. Jak vidite, na tabli vi pisani jeden tekst. Ja vam ho prečitam, a vi považno sluhajte. U lješe pod hrušku žila jedna familija Bramuškoh. Tu zbudovala svoj dom. Jednoho dnja u tej familiji nastala radost. Narodzelše Bramuh. To taka kratka pripovedočka, kratki tekst, ali zažljem sme coška u njim doznali. Ta hajdne čujeme. Co sme doznali? Doznali sme o kim? O jednej familiji Bramuškoh. Dobre. O čim sme išće doznali? Doznali sme gdje oni žili, točno gdje oni žili, u lješe. Doznali sme i gdje oni zbudovali svoj dom, tak. Doznali sme i co še slučelo jednoho dnja. Jednoho dnja nastala radost. Narodzelše Bramuh. Ali pač se nija. Kad bismo tot tekst predluželi i pododavali išće dejaki odredzeni slova, mi bi veljo vecej doznali o tej familiji. Ja teraz porihtala tekst, ktorý zbohaceni s odredzenima slovami, da vam ho ukažem, a vi za tot čas porihtajce vašo teki i klajbasi i gunki, že bi se tot tekst prepisali do svojih tekoh. Porihtani ste? Dobre. Považno sluhajte tot tekst, ktorý vam prečitam i obratite uvahu na slova, ktorý vyznačeni za željenu farbu. Ja vam ho pomali prečitam. U husti mlješe, pod veljku dzivu hrušku, žila jedna mala familija Bramuškoh. Tu zbudovala svoj skromni, čisti dom. Jednoho krasnoho dnja u tej familiji nastala veljka radost. Narodzelše mali, čarni i njezvičajni Bramuh. Dakus počekam, že biste prepisali. Dobre. Teraz kad ste považno sluhali i patreli, zamerkovali ste toti slova, ktorý vyznačeni za željenu farbu. Co sme z toho tekstu doznali? Co sme doznali? Jaki bul tot ljes? Najvidzime. Jaki ljes. Husti, da bome, husti. A jaka bula to ta hruška? Veljka i dziva.
Дзеці, густий ліс. Значить, що було велjo дерева. Барс був густий. Грушка велика і дзива. Це значить, що то самошейка, бо вона дзешка у лješe виросла і наросла барс велика. Потім, яка була то та фамілія? Familija була мала. А то та фамілія могла бути і велика, могла бути щаслива, могла бути радосна. Але то та фамілія у лješe була мала. Який був той дом, який вона збудувала? Да чуємо. Який дом? Гей, скромний і чистий. Čistý, znači, že familija vodila rahunku o tim, že bi bilo šitsko čiste, pošorene. A skromni, keď nie znáte, može biti, co znači slovo skromni, to znači, že mali šitskoho, co im potrebne, nič nie preveljo i o tim vše vodzeli rahunku. Jaki bul cenj? Jaki cenj? A dzenj bul krasni. Krasni. Jaki iще mohol bути to dzenj? Pohmareni, diždžovni. Iще všelijaki slova by sme mohli prenajsť, že by sme opisali, jaki bol to dzenj, ale práve u tej pripovedky to dzenj bol naisce krasni. A jaka radosť bola. Radosť bola veľká. A prečo bola taká veľká radosť? Pretože sa narodil Brámuch. Ale jaký bol to Brámuch? Jaký to Brámuch? Brámuch bol malý, čarný i nezvyčajný. Stihli ste zapisati všetko toto. No, obrácme uvahu na toti slova, co sme tu vypisali. Les bol hustý, hruška bola veľká i dziva, familija bola mala, dom bol skromný, čistý, dzeň bol krásny a
радость була велька, бо брамух був малий, чарний і незвичайний. Keď popatrite na tot bok, tu všadzi postavené jak pitanje, jaki ljes, jaka hruška, jaka familija, jaki dom, jaki cenj, jaka radost i jaki bramuh. A to ti slova nam prave tolkuju, že jaki su, davaju odredzene dopolnjenje gu slovu ljes, gu slovu hruška, gu slovu familija, gu slovu dom, gu slovu dzenj, gu slovu radost i gu slovu bramuh. I to ti slova, ktorі označuju i odvituju na pitanje jake daco, volajuše prikmetniki. Tak, že teraz možeme povest, že prikmeta ljesa, že je husti, prikmeta tej hruški z pripovedky, že je veljka i že je dziva, že to ta familija bramuškoh mala, prikmeta toho domu, ktorý oni zbudovali tam po tú hrušku, že to skromný i čistý dom, prikmeta toho dňa, že je krásny, prikmeta toho zjavenja radosti, že to bola veľká radosť, i prikmeta toho bramuha z tej pripovedočky, že bol malý, čarný i nezvyčajný. Znači, možeme zaključiti, že prikmetniki to taki slova, kotri označuju dajaku prikmetu. I modlim vas, zapišeme toto. Ja da kus pomalši pišem, že bi i vi stihli. Dobre. Znači, kad ste zapisali, že jaki to slova prikmetniki, mušim vam napomnust, že prikmetniki ne odvituju ljem na pitanje jake daco, ali i čio daco i z čoho daco, a o tim budeme bešedovac na druhej hodini z ruského jazyka. Teraz by vám len chcela povesť, že všetko, co še kolo nás nachodzi, všetko má dajakú prikmetu. I ľudze, i rošliny, i životinji, i zjavenja, i predmeti, neisce všetko. Teraz vam zadam domašnji zadatok, že biste toto, co sme dneška učeli, ešte lepše utvrdzeli. Domašnji zadatok bude u švetu slovoh na boku 71. Modlim vas, porobce to ti zadatki, a jutra še uvidzime i predlužime daljej bešedovac o prikmetnikoh. Ďakujem.